romper, dahon 159. Small med romper, dahon 159. Small med romper, dahon, small med romper, dahon. 159 dahon, small med romper, dahon, 159 dahon. Small med romper, dahon, 159. Next, may napalo dito na maxi romper, pang mga med to large. Med to large na maxi, pamain maxi 159, med to large maxi 159. Code maxi, med to large maxi. 159 maxi, 159 maxi. Ang cute ng dress na to, extra small na dress, not stretchy, pa-code na lang cute. Extra small cute, 159 cute. Linen yung tela, 159 cute. Extra small cute na dress, extra small. Arlene Aquino, new minor mga ka-DP 300. Arlene Aquino. Comment yes if mga ka-DP, Arlene Aquino. Cute, extra small cute, pamain cute. Ro Jane, new minor Jane, R.O. Jane, mga ka-DP 300, R.O. Jane. Comment yes if mga ka-DP. Lock Maxi mine. Yours, this is mine. Lock po ni mine, 1313, lock mine. Rochelle Mandilag, new minor mga ka-DP 300, sis. Comment yes. If mga ka-DP. Small to med the dress. Best fit sa medium. Pa-code na lang Raffles medium. 159 Raffles med. 159 Raffles medium. 159 Raffles medium. 159 Raffles medium. 159 Raffles. Pa-PM Rochelle Mandilag, pa-DP. Pa-PM now Rochelle. 25. Ang cute, 25. Sino yan? Saan magsasend? Sa Gcash po na nakapin at Raffles medium, pamain Raffles med. 159 Raffles med. Zara. Ay, ganda. Small to med na dress. Ang pakasosyal. Zara. Small to med Zara. 159 Zara. Small med Zara. 159 Zara. Small to med Zara. Small to med Zara dress. Zara. Small medium Zara. Pamain Zara. Small to med Zara. 159 Zara. Small to med Zara dress. Pamain Zara. Small to med Zara. Code Zara, code Zara. Code na lang dito ng Zara, small to med pamain Zara, small to med Zara dress, mine Zara. Code is Zara. Zara 159. Forever 21, large on tag, pwede sa med to large forever. Med to large forever. 550 sa gitnang maxi, 550 sa likod. Forever med to large pwede. Mine forever med to large 159.
Padded na romper, pang mga med to large. Med to large, pamain na lang dito. Pamain padded, 159. Med to large padded, 159. Med to large romper. Padded, 159. Padded, 159. Smocking ang likod, large address, pamain nude. Large na dress, nude. Large na dress, pamain nude. Large nude. Small med romper, ang ganda. Pamain na lang dito ng pretty. Small med romper, pretty, 159 pretty. Pretty, small med romper, pretty, 159 pretty.